Jeżeli lubicie poezję, a w dodatku taką z poczuciem humoru, to twórczość Zbigniewa Tomskiego będzie wspaniałym relaksem na dzisiejszy dzień. Zapraszam. Pobożne życzenie. Doktorze, pięknie mi pan zaplombował zęby, a nie mógłby pan żonie zaplombować gęby? Ale wpadł. Mówię tobie, stary, sprawa jest niemiła. Steruje mną baba, chipa mi wszczepiła. Sukces. Nareszcie się spełniły moje życiowe plany. Mam robot wielofunkcyjny, żoną nazywany. Troskliwy. Nie skalecz paluszków, mój aniele złoty, bo czeka cię dzisiaj jeszcze moc roboty. Nie zgrani. Była to sytuacja niezręczna oraz niezbyt miła. On ciężko pracował, ona się lekko prowadziła. Skąpieradło, nie chciała dać ciała, choć go nazbyt miała. Modlitwa, uchowaj mnie, Panie Boże, przed takim, co już nie może. Bądźmy cierpliwi, kiedyś swych tajemnic, jak Cerber broniła, a jak spróbowała, wszystko odtajniła. A tak by chciała, choć wyglądała jak rudera, to nikt nie chce jej rozbierać. Babciny przepis na świąteczną sałatkę. 3 duże marchewki, 2 kiszone ogórki, 5 dojrzałych pomidorów obranych ze skórki. Śmietana 30, słodka, ubita na twardo, jajka w ćwiartki pokrojone sarebską musztardą. Wszystkie te składniki muszą być dobrze zmieszane z kroplami żołądkowymi i z espumisanem. Potem seler konserwowy i groszek zielony, kukurydza, pieprz biały dokładnie zmielony, jabłko drobno posiekane i suszone gruszki, ząbek czosnku dosyć duży i natka pietruszki. Na wierzch gęsto układamy, tak w ramach kontrastu, rapacholin, cholagogę i ciut ranigastu. Następna warstwa, tuńczyk i surowe pieczarki. Wędzony kurczak, ananas krojony w talarki, biały twarożek z obtartym serem parmezanem, na nim tabletki, nospy zmieszane z normosanem. Myślę, że takie danie zadowoli każdego, więc to by było na tyle. Życzę wam smacznego. Jesienny spacer. Powłóczystym i subtelnym spojrzeniem, jak mgiełka babiego lata, przekazałaś mi nieśmiało to, co chciałbym usłyszeć. Idziemy przytuleni pod jednym parasolem, zamiatamy nogami uśmiechnięte liście. Wyblakłe słońce próbuje nieporadnie cerować przeciekające niebo i zlizywać październikowe łzy. Dzięcioł na schorowanej sośnie nadaje depesze. Pogoda dla zakochanych jest o każdej porze. Przemijanie. Przeżyłem tyle słońc i tyle zmierzchów. Czas poprzez palce mi przeleciał i nieustannie zaskakiwał, by nie dać poznać, co mnie czeka. Nie mogę się doczekać świtu i ciągle nowe mam marzenia, lecz zanim nowy dzień nastanie, jest jeszcze tyle do spełnienia. Może za ogon szczęście złapię, więc muszę trochę się pospieszyć, dzień wykorzystać do ostatka i każdą chwilą się nacieszyć. Rany przeszłości już zagoił łyk wody z rzeki zapomnienia, lecz
zanim przyjdzie zmierzch ostatni. Mam jeszcze tyle do zrobienia.